Quellu chì hè sempre in Corse-Matin, hè sempre in Corse-Matin. A so più grande gioia hè quand'ellu si ricunnosce in prima pagina. Ma a maiò parte di u tempu si vede in pagina in antru. Si pò vede à l'inaugurazioni. Era ora! Per l'auguri di Capuannu, quand'ellu ci hè un bellu prughjettu. Ça va créer quelques emplois. Per salutà quelli chì ghjunghjenu, per e prucessioni, per e cunferenze, quand'ellu ci hè una suvvenzione, per e manifestazione culturale, quand'ellu ci hè qualcosa à manghjà, quand'ellu tocca a manu à u prefettu, si vede cù a ghjente impurtante, a so faccia spunta in e manifestazioni d'azezi. Certe volte cunduce un quad. È di tantu in tantu si crea stutu accantu à i people. Quellu chì passa sempre in Corse-Matin, ùn sapete nè induve hè, nè ciò ch'ellu face, nè cum'ellu si chjama, ma passa sempre in Corse-Matin. È un ghjornu serà ancu in i morti. Mì, mì, mì. Sò mortu!